yang telah mengadakan acara ini, dan begitu pentingnya acara ini, saya dari Makassar langsung sini. Tadi macet Maros, Pangkep, alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam ini kita akan membahas sesuai dengan tema yang telah disiapkan oleh anak-anak kita, kunci menjadi kaya menurut Islam. Ini sebenarnya judul berat, tapi kita coba. Saya juga belajar ingin menjadi kaya. Semua kita ingin kaya, kan? Kalau mana majelis mogi, aga motoki maele, mappamula ele, lettu ele, sappa dui, sappa dalle. Bahkan dui biasa, onrong elona sogi, biasa nasennu-sennurenna, yeko melo mappabotting sappa tauwe yaseng laupe, dalle. Napammulai udengenna. Begitulah. Nah, malam ini kita belajar sama-sama menjadi orang kaya menurut agama Islam. Hadirin yang dimuliakan Allah, sekarang kita coba kaji dulu mana yang dimaksud orang kaya. Ini ya sesugi. Nah, ini kita coba lihat berbagai macam ungkapan, tanggapan, dan komentar tentang kaya itu. Nanti kita lihat komentar agama kita. Saya masih ingat nenekku dulu, makkeda nenekku, "Makku ya sogi, Nak." Kenapa? Dingerra biasa ero penderitaan riolo, makkenyara pole Tator, jokka Sidrap, massepeda pole Parepare, jokka Sidrap. Makkukkue nasaba biasa mangotoni. Jadi makkeda sogi na. Coba kita lihat lagi. Ada orang naseng alena sogi, mega ulawenna. Kalau bottingngi penno maneng ulaweng. Ulaweng ellonna, ulaweng limanna, ulaweng utanna, ulaweng isinna. Magai melo yaseng sogi. Ada orang mobilnya selalu naganti, selalu naganti mobilnya, yang dari murah, kemudian mahal, kemudian miliaran. Kenapa? Melo yaseng sogi. Kemudian engka tau degaga otona, detogaga gellunna, dia hanya pegawai biasa, ada bisnis kecil-kecilan mungkin. Tapi dia selalu merasa tenang. Ada orang banyak mobilnya, mappammula ele kuda, tejemmana moto tare'na, lettu pura issa, tajeng moto tare'na, lesu. Kemanani tama, kemanani. Masih merasa tenang. Ada orang sama Jadi selalu merasa kurang. Nah, hamba Allah yang dimuliakan Allah. Saya punya banyak teman, mega moi kapang dita okko kampongnge. Ko kampongnge, kemana geluna? Iya engkae. Saya punya teman, degaga geluna, degaga tanana, penghasilannya tidak jelas, kadang banyak, kadang ada, kadang tidak ada. Tapi mega negara bekerja. Pole di Jepang, pole di Eropa, Mekah di Merepenni. Tapi degaga geluna. Deto mega, deto lawanna. Tapi ada orang banyak sawahnya, banyak emasnya, makessing otona, masugi, tapi de' naselai kamponna. Sidrap bawang, Kallong Lisu, Sidrap, Rappang, Pangkajenne, Benjoro, Tanu Tedong, 50 taung mate. Nah, inilah sama-sama malam ini kita coba belajar bagaimana sih orang kaya itu menurut Islam. Jalaluddin Rumi, dia katakan begini, yang paling luas di bumi ini ada di luar angkasa. Jadi, iyengke maloang engkae okko linoe, siaga galutta, siaga tanata. Paling tanata paling banyak 100 hektar, 200 hektar. Ya, paling 1000 hektar kalau ada manusia yang punya. Menurut Jalaluddin Rumi, yang paling luas di bumi ini luar angkasa, langi pitu susungnge. Nah, sekarang, bagaimana kayanya orang yang punya 1000 hektar tanah atau 10.000 hektar tanah, purani lettu langi pitu susungnge? Begitu kata Jalaluddin Rumi, dunia yang ada di bumi ini yang paling luas ada di luar angkasa, langi pitu susungnge, tapi jangan salah. Di dalam hatita ada hal yang sangat luar biasa. Begitu Jalaluddin Rumi. Kalau begitu, dari ungkapan ini, Jalaluddin Rumi yang hidup di abad ke-12, tahun 1200-an, dia seorang sufi yang ada di Turki. Itulah ungkapannya. Jadi, kalau menurut versi ini, iyaro sogie engka okko atie. Engka okko atie. Nah, ada orang tidak pernah bawa uang. De' nengka natiwi dui, padahal engka duitna. Ada orang de' namega duitna, tapi tuli natiwi. Pamelo yaseng mega duitna. Termasuk ero rantena loppo dan selanjutnya. Hamba Allah yang dimuliakan Allah. Nah, kita lihat. Kalau kita pakai indikator kaya, mabbilang waramparang bawang tauwe, waramparang. Elo warangparang tauwe. Ada seorang orang kaya, dari segi banyak hartanya, banyak itu warangparang. Namanya Sulaiman Ar-Rajhi. Sulaiman Ar-Rajhi masih hidup, ada di Arab Saudi. Saudi. Sulaiman Ar-Rajhi ini, dia banyak hartanya, mega waramparanna, tennia mana. Tennia mana. Waramparanna dia berangkat dari orang kurang harta juga. Jadi, sekarang saya membahas indikator waramparang. Itu kan ukurannya. Jadi, kalau mappake ukuran tauwe waramparang ya asogireng, de'pa gaga sogi ko kampongnge, termasuk iya. Sidrap ya, de'pa gaga. Kalau meloki bandingkangngi egana waramparang Sulaiman Ar-Rajhi. Sulaiman Ar-Rajhi yang punya Bandar Rajhi itu biasa di Mekah. Kita lihat Bandar Rajhi, ada yang punya itu. Kalau kita buka Google, ketik Sulaiman Ar-Rajhi, kita akan lihat sejarahnya. Salah satu sejarahnya, salah satu ceritanya Sulaiman Ar-Rajhi. Nah, kita lihat nanti sama dirita. Sulaiman Ar-Rajhi engka dare'na okko Dammam, dare' Karoma. Kurang lebih 200 hetto. Engka punna gaga 200 hetto. Musibah, ulle engka seddi dua. Tapi coba kita lihat pada ga carana Sulaiman Ar-Rajhi. Sulaiman Ar-Rajhi, iya ko ramalangi 100% ise' karomana 200 hetto nassumbangeng maneng. Nassumbangeng maneng. Nah, inilah salah satu kuncinya Sulaiman Ar-Rajhi, de' naengka nacampu waramparanna. De' nacampu waramparanna. Di samping melo waramparanna, tapi masagena atinna. Dan inilah salah satu gambaran yang diajarkan agamata. Ada sahabat namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, dia orang banyak hartanya. Pada saat hijrah ke Madinah, pole Mekah, de'gaga waramparanna nala. Iyaro bawang wajue napake. Lettu'i Madinah, dikenalkanlah oleh Nabi Abdurrahman bin Auf sama dengan Sa'ad. Ialah ipasilessurenni, makkeda Sa'ad, Abdurrahman, kau diangkat sebagai kayak bersaudara lah dengan Sa'ad. Jadi Sa'ad melo nabantu Abdurrahman bin Auf karena Sa'ad punya harta. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Saya tak butuh bantuanmu." Terus, kita bawa ke pasar. Kita coba lihat ya, bagaimana tindakan orang menjadi kunci orang kaya. Dari segi tanda kutip banyak waramparanna. Nasaba iyaro idi sesana sellengnge, iya ko yasengngi sogi to, ko mega waramparanna. Taruhlah kita berbicara dulu mega waramparang. Sa'ad sama Abdurrahman bin Auf, lettu Madinah, makkedai Abdurrahman bin Auf, "Aja na mubantuka dui, pita bawang na tega ko pasae." Sampai di pelita pasana Madinah, ada pasar Jadi, pura lapa. Lapa. Iyaro to pole nanya pakkaje-kaje jama-jamanna maneng semua mabbalu. Ya, menyewa. Sama Abdurrahman bin Auf, mabbalu matu. Beginilah langkahnya nanti menjadi banyak hartanya. Orang tidak ada dari nol ini. Padahal mereka tuh orang-orang mau kan salah. Kemudian, iyaro nangeng pabbalu e okko Madinah, mengadu sama Nabi. Ini pelajaran kita lagi. Untuk menjadi kunci banyak harta. Jadi kita terjemahkan dulu ya, terjemahkan ya, makkeda sesuai dengan pahamanna siaga egana tau, makkeda ya siaga tau sogi mega waramparanna. Oke, kita pakai dulu itu. Meskipun itu tidak indikatornya bukan hanya itu, tapi kita pakai dulu itu, tolak ukurnya dulu itu. Nanti pembahasan berikutnya baru kita bahas lagi. Kemudian, mengadulah orang ini ke Nabi, "Nabi, iyaro tauwe okko pasasi wae, de' naimetta, mage masoli nabalukengngi, nappa nappai takaranna. Idi masempo ibalukengngi, genna topa takaranna." Lettu makkuwe, ya, mabbalu metere'i, mabbalu kaingngi, maaf, ada pakaian 90 senti 1 yard. 90 senti, bukan 1 meter, 1 senti, 90 senti. Mabilang yard, jadi mabilang kaingngi para ekspor, importir atau pabrik-pabrik itu bukan meter, yard. 90 senti, kurang lebih 1 senti. Nah, kemudian takaran-takaran. Kurang kemudian masuk ellinna. Makkeda Nabitta, "Melo lo pagguru, ini lagi kunci, kunci banyak harta. Kunci banyak harta." Makkeda Nabitta, "Melo lo pagguru pada sogi ko, melo waramparammu, sukses ko ulummu." Makkeda Nabitta, makkeda pabbalu e, "Bah, melo ladekki." Begini, iyaro namanya ko mabbalu ko, yakko 110 sikilo, tambangngi. Tambangngi. Jadi misalnya baleta 113, tambangngi siddi. 110 sikilo, tambangngi. Kenapa? Membuat orang simpati. Apa yang terjadi? Iya matu pasasi walie, lebih mana pengalina lo pasasi walie. Pasana nange Abdurrahman bin Auf. Mai makkeda pabbalu e, pangelli manyameng okkoro, ngelliki. Lai tambakki. Ini lebih mana? Nah, inilah salah satu trik satu, kita belajar semua salah satu trik menjadi kaya, banyak orang merata. Pertama tadi triknya Sulaiman Ar-Raje, nah, bagaimana orang merana? Bahasanya kita untuk pemasangi towe. Nah, inilah masalah banyak muslim kita. Biasa pura massangki nala ega mega laddenni anunna, assalenna gellunna, mega assalenna gellunna, naikia apa yang terjadi? 100% messu. Padahal gabana ni kue, 100 karo, 200 karo. Pas sudah 100.000, naga selesai. Tidak seperti itu. Salahkah ini? Ini Nah, memberi itu susah. Tapi memberi itu adalah salah satu jalan terbesar meloki orang-orang. Coba kita lihat. Begitu susahnya orang memberi sehingga Al-Quran naterangkan secara detail. Makkue manfaatna narekko mabbere tauwe. Al-Quran ini. Nisseng makkeda iyaro tauwe maeganni, de' mana, pasti mega. Maksudnya mabbere. Saya juga. Karena saya juga manusia. Pasti makkuttu mabbere. Sehingga eleakki bahasa Al-Quran, pekko carana naipahang iyaro, bagaimana kita supaya mudah memberi. Salah satu bahasa Al-Quran, ini bahasa Al-Quran. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah. Narekko mappessu waramparangki, perumpamaanna, naseng akorangnge, mappada narekko mattaneng aseki, mattaneng satu biji. Satu biji. Onro sussana tau mabbere, beginilah bahasa Al-Quran, berarti sudah detail. Mattaneng siddi biji, mattaneng asi misalnya, siddi ase, mattaneng pao, siddi batang pao. Pada mabbere siddi aggere, kemudian matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila. Kemudian iyaro matu batang pao e mattakke pitu. Pitu, padahal ciddi taneng, takkena pitu. Niga pabbu ero? Niga pattakke? Nanti kita lihat, niga pattakke. Tidak mungkin banyak orang pattakke. Tidak mungkin. Ambatat sab'a sanabila. Kemudian fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Kemudian sininna iyaro nangeng takkewe mabbua maneng 100 buah. Berarti 700. Jadi siddi mancaji 700. Jadi kalau bahasa Al-Quran, tidak melo ke orang-orang tabbere. Bere, tapi aja na mabbere. Tuli bosseng macam. Mammotoro bosseng, mammotoro bosseng mupa. Siddi hetto galunna bosseng mupa. 10 hetto bosseng mupa. Womma. Nappa tama suruga. Weh. Ya, kita coba lihat. Jadi, versi Al-Quran, tapi ini orang-orang mati menilai. Cuma mirip. Masussa tepahang nasaba, wah, bere kurang. Ya, menurutta. Menurutta. Ya kan? Makanya Al-Quran membahasakan, saking susahnya itu diterima, Al-Quran membahasakan supaya mudah kita terima. Seperti tadi Sulaiman Ar-Raja, mabbere 200 hektar dengan mana nasena. Cappurina deh. Cappu. Ini tak tambah. Terus apa lagi? Ada yang menarik di Al-Quran ini. 100 nangnge takke, 100 nangnge buah siddi takke, engka mopa nalekki Puang Allah Ta'ala. Di luar hitungatta, apa itu? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Matambai mopa Puang Allah Ta'ala, niga nafelo. Iya, niga nafelo. Kita cuma mengadakan pendekatan kepada Allah. Dia naisseng karena otoritasnya Tuhan. Purani nangnge Nabi Daud makkeda narekko mabbereko, siddi wabbereang mancaji pitu takke, kemudian mancaji 100 siddi takke, kemudian tambai Puang Allah Ta'ala. Niga tambaikan? Lima ya saja kita Puang Allah Ta'ala. Mappada ko mabbaluki. Mabbalu bayi misalnya. Engka to natambah siddi, engka to natambah. kembali lagi bahwa kalau kita mau banyak harta, saya tidak mengatakan kaya, karena kaya tadi ada beberapa versi, tapi kaya dalam versi agama adalah menyenangkan hati kita, merasa tenang, dan selalu merasa cukup. Karena mega tau mega barang-barangna, selalu merasa kurang. Saya selalu katakan, ero barang-barangnge, ko tania di napole kenne-kenne. Ero makkadaka, iya ko ipake indikator barang-barang ipake, de gaga seddi sitra. Ko ipake bandingkan barang-barangna Sleman, sibawa barang-barangna ko sitra, de gaga seddi. Ko barang-barang ialah tandingan. Tapi kalau kita merasa selalu bersyukur, selalu merasa cukup, pada kita pada tomatoatta riolo naseng alena sogi, nasaba pamona, nasaba massabari riolo. Naseng alena sogi. Pabicca wae riolo, mapputte, mapake ginang. Naseng alena sogi. Nah, hamba yang dimuliakan Allah. Tapi saya membahasakan bahwa pekko carana wedding mega barang-barang. Salah satu jalanna, menurut aturan agamata, appessu. Contoh, bukti. Kira-kira narekko manreki siminggu, de nengka terbuang air besar, air kecil, maneng seddi. Tuli manreki matteru. Iye juma'e, manreki. Tellu siesso, banyak manresi. Sengaja manresi. Nappa de nengka tojokko kamar mandi. De nengka tojokko WC. Magi kira-kira? Siminggu. Siuleng. Sitaung. Magi kira-kira? Tapessu sinange, manre cedde. De iya namanya messu teme, iya, masih sejuta. Messu tacedde, tacedde, cedde. Nagangguki. Coba, kira-kira begitu harta. Iya, ko tuli tama, tama, rata-rata, ada messu, messu, semua bina kita. Lu susah, coba begitu. Nah, sekarang mulai hari ini, mulai malam ini, coba kita belajar. Belajar memberi. Nah, ini biasa yang tak keluh ini. Termasuk saya mungkin. Biasa ada yang malas tauwe, mega duitna tauwe, apa dia katakan? Tolong tangani dokter. Berapa pun bayarnya kami siap bayar. Coba. Sisenna kita panggil orang yang pintar, misalnya dia pacar pengobatannya, pengobatan Rasul, ruqyah misalnya, tibbun nabawi misalnya, hanya membuat, membacakan doa misalnya, kemudian sembuh, berapa dia bayar? 100, 150, atau mau? Mana nilainya? Padahal tadi penyakitnya ini dia bisa bayar ratusan sampai miliaran untuk sembuh. Di saat orang menyembuhkannya tapi bukan dari segi medis, apa dikasih? Paling satu, cuma terima kasih. Beginilah perlakuan kita terhadap agamanya Allah. Sebahagian, bukan semua. Nah, sekarang saya menjadi salah satu juru bicara anak-anak Paskas. Anak-anak kami akan mengumpulkan beras dan itu akan salurkan ke pesantren-pesantren. Bayangkan, Pak, coba itu. Kalau 25.000 saja, atau 1 kilo saja, 2 kilo saja, 1 bulan, tapessu, anggap makkeda temeta iyaro. Coba pada tuli minum, kira-kira temeta, kan, sedih. Biasa kadang-kadang ko jokkaki Rappeng, aku jokka Pandegenne, mamoto, mamoto, tiba-tiba melo teme, ulallengnge, kamaleng. De'gaga kamar mandi, tegi leppang, leppang ko bolana tauwe. Lain khusus yang perlu saya bahas. Itu saya bahas. Engka tau melo menre, melo dapat proyek besar. Napodangngi jadi, makkeda, "Tolong, Kak, mari menre, saya menang di proyekku." Ku menang proyek massumbang 40 juta. Makkedaki iyaro pesantrengnge, "Mengaji ki gare?" Tabaca Alhamdu, Al-Fatihah. Mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makkedaki berhenti. Sadar. Mage. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, de tabali. De takkeda iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Artinya, massompa jolo tena millau. Kalau begitu, abbere jolo na millau. Ayo pada. Nanti menang proyek baru saya, sudah memang no, sudah menang ini. Kalau tidak menang, kan dapat pahala. Nah, kalau ada penyakitan, penyakitan, salah satu jalannya sembuh memberi. Siapa tahu gara-gara itu tadi tidak pernah dikencing. Pamanya apa pindah ini, boleh mereka buang air besar, buang air kecil, ya. Sesuai yang mereka. Makanya begitu juga sumbangan. Ya, kemudian kita pesu, pesu. Penyakit yang paling besar kalau banyak harta, makeddi. Penyakit itu. Nah, yang makeddi, degaga pojiwi. Onro degaga poji, makeddi, namo makeddi cecekui. Biasa ya, apalagi jemaah, kenapa aja mau terus kamar, makan, terus mana makeddi, tapi itu kan gitu. Berarti untuk makeddi dia puji. Pokoknya mau bola, nanti makeddi dia puji. Nah, begitulah salah satu cara tahu itu. Kaya, banyak uang tak memberi. Contoh lagi, saya selalu bahasakan. Jadi versi agamata, versi Al-Quran, ko melo ki warang-paratta bere. Jadi ko melo mega te tabbere, melo mega warang-paratta melo tabbere. Ya ko cedde melo mega warang-paratta cedde tabbere. Contoh, bukti. Iya ko mappaccolo wae pole galungnge. Engka wae pole sepe'e atau sepe'e atau pipae, pompa, melo tama ko galutta, iya ko tallapa iya ko metta mutta tama wae, maccolo wae. Maccolo. Tabukka ere. Iya ko tabukka, iya tabukka, maka maccolo wae massi. Tapi ko cedde tabukka, cedde tabukka. Begitu juga harta. Hamba yang dimuliakan Allah, terakhir, karena ini mau Isya. Kehidupan ini, iyaro kehidupatta idi, idi tauwe, rupa tauwe, innal insana khuliqa asasan ila kasa, sudah bahas dalam buku saya. Dalam buku saya ini cerita kehidupan belum terbit. Mungkin 2 bulan ke depan baru terbit. Insya Allah. Di situ saya bahas, iyaro rupa tauwe idi, iya, kita sebenarnya diciptakan abadi. Pada misalnya Bapak atau Bunyamin, tuo okko lino, tuo matteru. Tuo matteru daripada cuma engka lino engka ahera. Engka lino engka ahera. Tapi pada saat itu tidak ada yang ada. Pura ahera lagi selesai, tidak. Kita akan kehidupan ini kehidupan abadi. Berlanjut terus. Di kehidupan matu, selesai kehidupan dunia. Waktu kubur, pendek isi matu, Salah satu trik, teknik, metode untuk banyak harta memberi. Dan memberi saya yakin susah. Masussa mabbere terus. Kecuali masussa. Salah satu caranya, ini anak-anak Paskah nanti akan bantu. Jokka bolata. Nasaba jokka bolata. Disuruh kita maju. Iya, pabbereta, jokka itu salah satu. Jadi, itu nabantu ki anak-anak. Bagaimana caranya kita hidup sehat? Najokka bolata. Alena bantu, ternyata diri si. Oke deh, nah. Jangan kita hilangkan itu kecurigaan kita kepada orang bisa memberi. Bayangkan anak ini salurkan, dia laporkan ke saya tadi, dia laporkan ke pesantren, lalu anak pesantren yang nanti mengaji, makkakala, masya Allah. Orang lain udah cedde itu. Coba kita beri kasih sisa. Lebih baik lebih maju. Hamba yang dimuliakan Allah. Karena sudah masuk Isya, saya simpulkan. Pengajian kita ini, untuk kajian ini, ini masih berlanjut kajian ini. Maksud saya adalah kita belum bahas versi kaya. Baru kita membahas kaya dalam artian tanda kutip mega waramparang. Jadi carana mega waramparang kita sudah bahas tadi, salah satu jalannya memberi. Bere. Mega waramparang tabbere. Sebenarnya iyaro biasa kututtui mabbere aga. Ibu rumah tangga. Aga biasa kututtui mabbere. Melo nasulle lamarinna, melo nasulle kaderana, melo nasulle iye. Biasa aku bilang, saya mau ini rekan. Dan saya selalu kasih tahu istri saya, "Pak, nanti kalau mau anu, kita ganti kursi ta." Saya bilang, "Oke. Kita ganti, kita beli yang ratusan juta. Pas mau beli, besok meninggal." Ada lagi tukang kerja di rumah saya, bukan bekas kalau berkaji, bekas lagi. Pak, biasa lagi bola. Biasa kayak kasih-kasih lagi tuh, bos ada bola, ini mau bikin mati. Dia pun kan masih boleh, tapi makasih ke Pak Pendeta. Siapa kira-kira orang pernah tak ada? Iya, tetap boleh, siapa kita boleh, apa saya kita boleh? Itulah yang membuat kadang kita malas memberi. Nasaba de' nagenna-genna, Pak. De' nagenna-genna. Kaderata mi sulle, mi sulle, mi sulle, banyak. Akhirnya tidak pernah cukup. Tidak pernah cukup, ya tidak beri. Jadi pola hiduplah yang membuat kita bisa rajin memberi. Jadi masyarakat semua, motor mana, mudah-mudahan saya ada waktu saya keliling dari masjid ke masjid, dari kampung ke kampung dengan niat menjadi corong bagaimana memberikan pemahaman ke umat dengan manfaat memberi, dengan teknik bagaimana kita bisa banyak harta. Dan ini tenang. Saya juga belajar. Olehnya itu, terima kasih anak-anak Paskas. Lanjutkan perjuangannya, ajak masyarakat masuk dalam dunia yang tenang, ajak masyarakat menjadi masyarakat yang kaya, dalam artian berkembang usahanya dengan jalan berinfak, dengan jalan bersedekah, meskipun awalnya kecil, nanti, nanti, nanti menjadi besar. Jadi masyarakat yang tadinya mungkin meningkat sumbangannya setiap bulan misalnya 2 liter, uleppe pasangene tambai, uleppe pasangene tambai si, dan seterusnya. Nasaba makkotoro barang-barang tuli meningkat matteru, masa tuli 2 kilo, apa 2 liter matteru. Iko tana seperti kata, beres. Iko megi simatanre, tatambai.